مەن خەدىچە. بۈگۈن بۇ يەردە بايراملىق پائالىيەت ئۈچۈن كەلدىم. بۈگۈن ھېيتىڭغا مۇبارەك بولسۇن. ۋەتىنىمىزنىڭ ئىسمى نېمە؟ شەرقىي تۈركىستان. كەلگۈسىدە نېمە بولۇشنى خالايسىز؟ ئۇستاز. قائىدە نۇرانىيە مۇئەللىمى. مۇئەللىم خالايسىز؟ رەسسام بولۇشنى خالايمەن. رەسسام. سىزچۇ؟ دوختۇر. پولىس. ياخشىمۇ؟ پولىس. مەن چوڭ بولغان چېغىمدا ئەڭ چوڭ ئۇستازىم بولىمەن. دوختۇر. دوختۇر. ئۇستاز. Selamünaleyküm arkadaşlar. İsmim Nurgül. Biz bugün Doğu Türkistanlı yetim yavrularımızla bayramın üçüncü günü bayramlaşacağız Allah'ın izniyle. Bu yavrularımızı bayrama 20 gün kaladan beri başladık, bayramlıklarını giydirdik. Bugün de o yavrularımızın bayramlıklarını giyerek bayram sevincine şahit olacağız. Allah razı olsunlar, bizleri davet ettiler onların bu sevincine şahit olmamız için. Ama buradan tabii biz bu sevince şahit oluyoruz ama aslında bu sevinci sizlerin ve hayırseverlerin görmesini istiyorum. Bir çocuğu sevindirmenin, onların yüzlerindeki bu tebessümün insanı ne kadar mutlu ettiğini sizlerin görmeniz lazım ki eğer bir çocuğa bayramlık alıyorsanız bu sevinci gördüğünüz zaman eminim diyeceksiniz ki ben bu sene 100 çocuğu birden giydirmek istiyorum. Çocuklar o kadar art niyetsiz, sevgilerini, sevinçlerini yüzlerine yansıtan Rabbimin bizlere hediyeleri. Allah onların eksikliğini vermesin. Bu yavrularımızın tabii ki maalesef çoğu yetim. Keşke böyle olmasalardı. Keşke anneleri ve babaları her zaman başlarında olsaydı. Normal bizlerin çocukları gibi anneli babalı büyüselerdi. Gönül bunu istiyor. Ama maalesef bu olamadı. Bütün dünyada şu anda bütün İslam coğrafyasında bir zulüm var. Doğu Türkistanlı kardeşlerimizde de yoğun bir şekilde bu zulmü yaşıyorlar. Yavruları yetim, annesiz, babasız. Tabii onları biz ne kadar mutlu edersek edelim, gönüllerindeki o hüznü kaldıramıyoruz. Annenin babanın vermesi gereken sevgiyi veremiyoruz. Sadece bir nebze güldürüyoruz. Ama o bir nebze bile o kadar onların ses tonlarına, yüzlerindeki ifadelere yansıyor. Ama bu hüzün, onları ne kadar mutlu etsem beni mutlu etmiyor maalesef. Yani ben bu yetim çocukları ne kadar çok mutlu etsem de, onlara kıyafet de alsam, giydirsem de, onlar çocuk olarak bazı şeylerin bilincinde değiller. Ama biz bunun bilincindeyiz. O çocukların annesiz babasız olduğunu düşündüğüm zaman içimde böyle bir yanardağ, volkanlar patlıyor. Bütün İslam alemindeki bu zulme diğer Müslümanların duyarsız kalması en üzücü olanı. Şu anda Filistin'de zulüm var, Doğu Türkistan'da zulüm var, Suriye'de zulüm var. Birçok İslam coğrafyasında zulüm var. Bütün kardeşlerden özellikle şunu rica ediyorum. Zulüm altında olmayan, biraz ferahta olan din kardeşlerimizden lütfen artık herkes bu davalara sahip çıksın. Bu artık iman ve küfrün savaşı. Bu yetim çocuklar maalesef hepimizin çocukları. Keşke annelerinin, babalarının evlerinde mutlu çocuk cıvıltılarıyla büyüselerdi. Böyle bir imkan olmadı. Öyleyse yetim kaldılarsa hepimizin çocukları. Onları güldürmek de hepimizin boynumuzun borcu. Herkes sırça sarayından çıksın artık. Lütfen ben daha evimde daha lüks nasıl yaşarım telaşından çıkalım. Artık bu davaya sıkı sıkı sahip çıkalım. Yani davanın sahibi gerçek Müslümanlar ve bizleriz. Allah için hepinizden rica ediyorum. Lütfen hiçbir coğrafyadaki zulüm altındaki kardeşlerinizi unutmayın hiçbir zaman. Hiçbir şey yapamıyorsanız dua edin. Yani dua bana göre bu devirde en az yapılacak bir şey. En kolayı. Yani mutlaka taşın altına elimizi koyacağız. Maddi, manevi ne yapabiliriz? Her şeyimizi dökeceğiz. Sahabe Peygamber Efendimizin zamanında bütün malını, mülkünü veriyordu. Her şeyini veriyordu. Biz bari dua edelim diyoruz ama zengin çok abilerimiz, ablalarımız var. Uygurlardan ve bizden de. Bu zengin abilerimizden, ablalarımızdan, kardeşlerimizden özellikle rica ediyorum. Bu yetim yavrularımıza, dul yetim annelerimize sahip çıkalım. bu yetim çocukları büyütüyorlar ama evde çok sıkıntılarla büyütüyorlar. Bu sıkıntılarını bir nebze de olsa üzerlerinden yüklerini alalım. Yani sizlerden tek ricam bu: yetim gülerse dünya güler. Yetimle mazlum kulun duası arasında perde yok. Birçok hadis-i şerifinde Rabbimiz diyor ki, eğer duanızın kabul olmasını istiyorsanız bir yetim başını okşayın, bir yetimi mutlu edin. Biz de bunu yetim yavrularımıza sahip çıkalım. Bu yetim yavrularımız inşallah çok iyi yerlere gelsinler ve kendi vatanlarını kurtarsınlar. Yani tek gayemiz onlar, Doğu Türkistan'daki zulüm gören kardeşlerinin umudu şu anda. Niye? Onlar çıktı, onlar için savaşabilecekler, mücadele edebilecekler. İçerideki kardeşlerimizden hiç şu anda ses yok. Neden? Çünkü Doğu Türkistan dünyaya kapalı. Orada neler oluyor şu an bilinmiyor. Sadece biliyoruz ki insanlar hapishanelere tıkılmış. Bu yetim yavrularımızın anneleri, babaları oralarda katlediliyor. O yüzden bu yavrularımız büyüsün ve vatanlarına hizmet etsinler. Sizlerin destekleriyle inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Şu mübarek bayramda da bu yavruları unutmadığınız ve onların yüzlerinin gülmesine bir nebze de olsa sebep olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun inşallah. ئەسسالامۇ ئەلەيكۇم ۋە رەھمەتۇللاھى ۋە بەرىكاتۇھ. بۈگۈن ھېيتنىڭ ئۈچىنچى كۈنى بولسۇن، ھەممىڭلارنىڭ ھېيتىڭلار مۇبارەك بولسۇن. بۈگۈنكى پائالىيىتىمىز سوئال-جاۋاب بىلەن باشلايمىز. ئاخىرىدا ھېيتلىق تارقىتىمىز. لوقمان قارىم بىزگە قىرائەت بىلەن ئوقۇپ بەرسۇن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ئەسسالامۇ ئەلەيكۇم ۋە رەھمەتۇللاھى ۋە بەرىكاتۇھ. ئەسسالامۇ ئەلەيكۇم ۋە رەھمەتۇللاھ. مەن ئەلى سالىھ، شەرقىي تۈركىستان جەمئىيىتى باشقانى، يەنى رەئىسى. بۈگۈن قۇربان ھېيتنىڭ ئۈچىنچى كۈنى، بىرىنچى، ئىككىنچى كۈندە بىز بۇ يەردىكى سافاكۆيدىكى ئېھتىياجلىق ئائىلىلەرگە قۇربانلىق ھېيتلىق گۆشلەرنى تارقىتىش بىلەن بولدۇق. ئۈچىنچى كۈندە شەرقىي تۈركىستاندا ئاتا-ئانىسى قېلىپ قالغان ۋە ئاتا-ئانىسىنىڭ يوقلۇقىدىن بۇ يەردە ھېيت ئۆتكۈزۈشكە، يەنى خۇشال-خۇرام ئۆتكۈزۈشكە بىر ئىمكانىيىتى بولمايۋاتقان كىچىك بالىلارنى يىغىپ، بۇ يەردە سوئال-جاۋابلىق پائالىيەت قىلىپ ۋە ئۇلارغا ھېيتلىق تارقىتىپ، ئۇلارنىڭ بىر كۆڭلىنى ئېچىشنى ئاساسلىق مەقسىتىمىز بىلەن بۇ يەردە ھېيتلىق پائالىيەت قىلماقچى. ھە، بۇ بالىلارنىڭ كۆپىنچىسىنى بىز بىر ئىككى يىلنى ياقى ئۇلارغا ھەر ئايدا ئۇلارنىڭ ياردىمىنى بېرىپ داۋام قىلىپ كېلىۋاتىمىز. ئۇلارنىڭ ماددىي ئېھتىياجىدىن باشقا، مەنىۋى ئېھتىياجىنىمۇ تولۇقلاش كېرەك. چۈنكى ئۇلار ئاتا-ئانىسى بولمىغانلىقى ئۈچۈن ئۇلارنىڭكى مەنىۋى جەھەتتىن ئاتا-ئانىسىنىڭ يوقلۇقىنى چاندۇرماسلىقىنى تىرىشىۋاتىمىز. ۋە بىزگە مۇشۇلارغا ياردەم قىلىۋاتقان، مۇشۇلارنىڭ خۇشال-خۇرام ھېيت ئۆتكۈزۈش ئۈچۈن، مۇشۇلارنىڭ بىر كۆڭلى ئازادە بولۇش ئۈچۈن ياردەم بولۇۋاتقان ھەر بىر قېرىنداشلىرىمغا تەشەككۈرۈمنى بىلدۈرىمەن. ئاللا رازى بولسۇن ۋە دۇنيانىڭ ھەر قايسى جايىدىكى قېرىنداشلاردىن بۇ بالىلارغا تاشلاپ قويماي، ئۇلارغا ياردەم قىلىشىنى، ماددىي، مەنىۋى جەھەتتىن ياردەمچى بولۇشىنى ئۈمىد قىلىمەن. ئاللا رازى بولسۇن. بۇ بالىلىرىمىز ۋەتەننىڭ كەلگۈسىدۇر. بىز بۇ بالىلارنى ئۇنتۇپ قالساق، بۇ بالىلارنى تەربىيەلەشنى، بۇ بالىلارغا يېتەكچىلىك قىلىشنى ئۇنتۇپ قالساق، ۋەتەننى ئۇنتۇپ قالغان بولىمىز. بالىلىرىمىز بىزنىڭ كېلەچىكىمىز. شۇڭا بۇلارغا ھەر ۋاقىت ماددىي ۋە مەنىۋى جەھەتتىن ھەر ۋاقىت يېنىدا تۇرۇشىمىز، بۇنى يېتەكلىشىمىز كېرەك. بۈگۈن بۇ يەردە بالىلارغا سوئال-جاۋاب ئويۇنچۇق ئەكەلدۇق. چۈنكى بالىلار ئويۇنچۇقتا خوش بولۇشى مۇمكىن، ياش كىچىك بالىلار. ۋە ئۇلارغا سوئال سورايمىز، سوئالغا جاۋاب بېرەلىگەنلەر ئۇلار ئويۇنچۇقتىن بەھرىمەن بولالايدۇ. ئۇنىڭدىن باشقا ھېيتتا ئۇلارغا ھېيتلىق تارقىتىمىز. چۈنكى بىز بۇرۇندىن تارتىپ كىچىكىمىزدىن بالىلارغا ھېيتلىق بېرىش بىلەن بالىلار ھېيتلىقتا خۇشال بولىدۇ. شۇ پائالىيەتلەرنى قىلىشنى ئويلىدۇق. مېنىڭ ئىسمىم نۇرىددىن، ئابدۇجېلىل قاراقاشنىڭ ئوغلى. بىز گېرمانىيەدىن كەلدۇق. ماڭا ئادىشىم بىلەن بىللە بىز دېگەن قۇربانلارنى تارقاتماق ئۈچۈن، پۇللارنى تارقاتماق ئۈچۈن ياردەم قىلغان گېرمانىيەدە ياشىغان قېرىنداشلاردىن ئەكەلگەن پۇللارنى ھەممىسىنى مۇشۇ يەردە تارقاتتۇق. ئىككى كۈندىن بېرى قۇربانلارنى كېسىۋاتىمىز. بۈگۈن ئۈچىنچى كۈنى، ئۈچىنچى كۈندىمۇ قۇربانلارنى ھازىر كېسىدىغانغا چىقىمىز. بۈگۈن دېگەن پائالىيەتنىمۇ قىلالىدۇق. بالىلارنىڭ پائالىيەتلەرنى قىلالىدۇق. ھەدىيەلەرنى ئەپ بەردۇق. يەنى. قانچە قۇربان تارقاتتىڭىز؟ بىز دېگەن 100 قۇربان گېرمانىيەدىن تارقىتالدۇق مانا يىلدا. بىز دېگەن ھازىر 3 يىلنىڭ ئالدىدا يېتىملارنى بېقىشنى باشلىدۇق. ھازىر بىر يېتىم بىلەن باشلىدۇق، ھازىر 100غا كەلدۇق. 100 يېتىملارغا كەلدۇق. ئايلىق قانچىلىك ياردەم بېرىۋاتىدۇ؟ بىر يېتىمغا 50 يورودىن بېرىمىز. 50 يورودىن. 100 تام بار. بۇ ياقنى تونۇشتۇرۇپ. ئۇنىڭ كېيىن ماۋۇ دېگەن مېنىڭ يېقىن ئادىشىم ھازىر ماۋۇ. گېرمانىيەدىن كەلگەن، بۇنىڭمۇ دەرنىكى بار گېرمانىيەدە. بىز بەرابەر كېلىپ، بەرابەر تارقاتتۇق. ئۇ يۈزىدىن مەن تونۇشتۇرۇپ بېرەي، بۇنىڭ ئېتى ئابۇ رۇمايزا. بۇ ئەرەبچىدە ئەمدى گەپ قىلىپ بېرىدۇ، شۇندى ئۇيغۇرچە يوق بولغاندىن كېيىن، تۈركچىدە يوق، شۇنىڭ ئەرەبچىدە گەپ قىلىپ بەرسۇن. جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، معكم أخوكم عبد الإله أبو رميصاء من دولة ألمانيا. وجئنا من ألمانيا إلى إسطنبول بالتعاون مع إخواننا التركستانيين، وقمنا بتوزيع الأضاحي على الأرامل والأيتام، وكذلك قمنا بتوزيع الهدايا للأيتام الأطفال. والحمد لله، يعني وزعنا ما يقارب ب200 رأس غنما، الحمد لله. وهذه الأغنام ذبحت، واللحوم وزعت على الأرامل والأيتام. والحمد لله قمنا بالتوزيع، ونحن مسرورون جدا للقاء إخواننا التركستانيين، ونحن نحمد الله سبحانه وتعالى أن جمعنا مع إخواننا، ونحن كذلك ماضون في هذا الطريق في مساعدة إخواننا التركستانيين، ونسأل الله سبحانه وتعالى لهم ولنا النصر والتمكين. بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، meine lieben Geschwister, ich begrüße euch und danke euch für eure Hilfe. Nach der Hilfe von Allah subhanahu wa ta'ala haben wir zusammen mit unseren Brüdern vom Verein Türkistan aus Duisburg etwas Gewaltiges geschafft. Wir haben sehr, sehr viele Schafe schlachten können und das Fleisch auch verteilen können an die Witwen und die Waisenkinder. Was haben wir für eine Zahl gehabt ungefähr? Soll ich die Zahlen sagen? Ja, knapp über 100. Knapp über 100 Schafe haben wir, Alhamdulillah, schlachten können und das Fleisch verteilen können. Und wir sind gerade auch live dabei, immer noch die Schafe, also das Fleisch der Schafe zu verteilen. Alhamdulillah, wir haben jetzt gleich eine Verteilung an ungefähr 100 Familien. Genauso haben wir heute ein kleines Fest organisiert für die Waisenkinder. Ihr wisst ja, wir unterstützen auch die Waisenkinder. Und die Waisenkinder haben von uns Geschenke bekommen und Sachspenden bekommen und auch Geldspenden bekommen. Und das alles mit eurer Hilfe, mit euren Spenden, Alhamdulillah. Wir sind stolz auf euch, wir sind froh, dass wir die Möglichkeit von Allah bekommen haben, eure Spenden hier hinzubekommen. Und unser Bruder Nuruddin war auch mit live dabei, Alhamdulillah, und konnte auch genau schauen, was mit den Spenden passiert. Eure Spenden, wie gesagt, das gehört zum Vertrauen und das gehört zur Sicherheit und das gehört zur Gottesfurcht, dass wir hier vor Ort auch sind und alles kontrollieren und schauen, dass auch die Spenden wirklich da ankommen sollen, wo sie auch ankommen müssen. Und spendet weiter, unterstützt uns, unterstützt uns bei der Hilfe der Uiguren. Die Uiguren brauchen sehr, sehr viel Hilfe, meine lieben Geschwister. Die Witwen, die Waisenkinder. Es gibt auch normale Familien, die hier Hilfe brauchen. Ja, hilfsbedürftige Menschen. Deswegen spendet, spendet und macht weiter so. Möge Allah von uns und euch annehmen. Ich denke, mein Bruder hat schon alles gesagt gehabt, was man dazu sagen kann. Einfach nur ein riesengroßes Dankeschön an jeden Einzelnen, der geholfen hat, an jeden ehrenamtlichen Mitarbeiter, der hier geholfen hat, an jeden, der hier in der Türkei mitgeholfen hat. Wir machen das hier aus Istanbul, Sefaköy. Und ja, also ich kann nicht mehr als Danke sagen, ein bisschen überwältigt, auch ein bisschen auch sprachlos. Deswegen versteht das nicht falsch, meine lieben Geschwister. Aber vielen Dank.